Azul d rrbeḥ fell-awen ay ibaḥanen, amek tettilim? Sarmeɣ bxir yakk i tellam. Ass-agi-nni akka la tettwalim, ɛawdeɣ-as-id d la vidéo i seksu-nni i d-xedmeɣ la dernière fois di live, xilla yi-d-yennan ɛawdeɣ-t-id d la vidéo. Aql-i ddiɣ-awen-id yakk di lebɣi, i ɣ-iddu Rebbi yakk di lebɣi. Ssarameɣ kan ad wen-teɛǧeb la vidéo-agi. Teẓram mi ara wen-iniɣ seksu-agi d ttewḥid, d ttewḥid. Après, d lweɛda, ncallah d lweɛda yettḥaraben akk, ama fell-aneɣ, ama f lmumnin akk, anda ma llan. Ihi, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i t-id-xedmeɣ nekkini. Dagini di tazwara, slexseɣ llubyan, slexseɣ llubyan deg yiḍ i tt-slexseɣ. Ḥemmleɣ ad tt-slexseɣ deg yiḍ, llubyan m leɛyun, llubyan m leqbayel. Après azekka-nni, ttarraɣ-tt akkagi deg waman, ttarraɣ-tt ad terkem akken i waḥed 15 minutes. 15 n dqayeq i tt-ttaǧǧaɣ. Ad d-uɣaleɣ imir ar ibawen-agi-ni. Ibawen-agi diɣen takit kif kif, ttarraɣ-ten ad rekmen. Ibawen-agi d wid n l'année passée n tebḥirt-inu, mi ara awḍen akken i ttekkseɣ-d aɛeqqa-nni-nsen, ttarraɣ-t deg congélateur normal, ttekkseɣ-t-id akka. Ad nuɣal ar la sauce. La sauce xedmeɣ aman, xedmeɣ-as lebṣel, ciṭ n zzit uzemmur, rniɣ-as lḥemmeẓ, semḥet-iyi, lemlaḥ, xedmeɣ-as dagi leḥwal n tuggit, ras lḥanut, d ayagi s-xedmeɣ, ǧǧiɣ-t lpuli akked uksum aqdim, aksum acedluḥ, ǧǧiɣ-ten almi yebda lḥemmeẓ-nni, i tebda-t-id tiwwi, après rriɣ-as llubyan-nni akked, amek i s-qqaren, akked ibawen-agi-ni, atan d'ailleurs twalam lḥemmeẓ-nni, ixuṣ ur yewwi ara mliḥ, ǧǧiɣ-t diɣen takit ad ixdem, ad yeww. Mi d le temps acu ara yettewwa wesqi-agi, dagini ma tettwalim akkagi yesɛa ciṭ n waman, mi ur tettut ara mazal ad tesfureɣ seksu-nni, ṣafi aman-nni ad ruḥen akk. Dagini imir n takit ad d-uɣaleɣ xedmeɣ ẓrudya, gezmeɣ-tt akk d tamectiṭuḥt. Rniɣ-as lbaṭaṭa diɣen takit, chaque fois ma xedmeɣ akken i xeddmeɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ, rniɣ-as tajilbant, rriɣ-tt ad tfuṛ. Ad nuɣal ar seksu, nekkini seksu toujours d tarda i t-ssirideɣ, bac kan yelhu seksu-nwen, ssardet-t, kkset-as akk aman-nni. Hata, après xedmeɣ lemleḥ, ad s-rreɣ ciṭ n zzit, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Mi d-ifuṛ, c'est juste ad t-kkseɣ kan, mi d-ifuṛ akkenni, ad s-smareɣ sufella aman. Akkagi yettɣima seksu ad ttewḥid. Ha-t-an ad waman-nni, ayen akken iḥwaǧ ad t-igardi, ayen nniḍen ad t-iḍeqqer akk d akessar. Ha-t-an diɣen tagi, ma s-xedmeɣ diɣ ciṭ n zzit, ad t-rreɣ diɣ ad d-ifuṛ la deuxième fois. Mi d-ifuṛ la deuxième fois, toujours, c'est pour ça wen-d-nniɣ la sauce-nni, sfuṛuyeɣ-t-id ɣef la sauce-nni, bac akken ad d-yawi le goût-nni, ad t-id-kkseɣ diɣen takit, ha-t-a. Walit aseqqi-nni tura, twalam aman-nni acḥal i d-yeggran, yeswa-ten arkelli, ad t-ṭṭfeɣ dagini, ad suddmeɣ aseqqi-nni, tajilbant-nni akked lxeḍra-nni tewwa, aksum-nni fettteɣ-t akk akkagi. Walit tura dagi, ǧǧet seksu ad d-yismiḍ ciṭiṭuḥ, ad txemmem-as akk aseqqi-nni, ternum-as lxeḍra-nni ifuṛen, lpuli-nni, txemmem-as zzit, zzit uzemmur, ur wen-skiddibeɣ ara, ciṭ n zzit uzemmur tajdiṭ, walit-tt amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen iffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, wellah lɛaḍimin. Teẓram neɣ ala, le goût, imagine, mi ara ixelḍ akkagi seksu s wuftiyen, akked, ma tagi d tameqfult, akked d umeqful akkagi, teẓram yiwen n le goût, ay a baba, siyit-tt-id, siyit-tt-id, ad twalim, ata, wagi umi qqaren seksu bu sebɛa isufar. Ssarameɣ ad wen-teɛǧeb-awen la vidéo-agi, ad wen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen s tussda. Bien sûr, accompagneɣ-t-id n settit s tmellalin tikerfatin. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem almi d taggara la vidéo, a wi yufan kan win ur nabuni ara ad yabuni, partagit-aɣ, j'aime, commentaire lɛali am kunwi, ǧǧiɣ-ken di lehna. Tanemmirt-nwen.